Хьадаьлар цига эпсараш лийца, гӀалгӀай эпсараш бараш, дукхагӀа бараш. Эпсараш лийцар, полковникаш лийцар, инаралаш лийцар. Генерал Бекбузаров лаьцар. ТӀаккха полковник Гойгул лаьцар, полковник е лаьцар, Котиев лаьцар. Уж мо кхыболаш бар эпсараш лаьцар. Цул тӀехьагӀа из лаца а ловш, Добриев цхьа зӀамсаг вар, эпсар. Цо Къахьармана тепаш техар, Сапралиев Къахьармана. Тепаш техар, из тепаш дегӀал керча ца йоалаш дӀаяхар. Из цун муц ваьхна, цхьанне топ йоалаш, из дӀаваьккхар. Экажкъонгий-Юртарча наха, ца ховш наха чӀоагӀа эгӀазбаха бар Деникин наькъа. Цу хана Лаьхо вар. Лаьхо, уж мо болаш бар Ращупкин, уж нах. Ращупкин полковник вар, Лаьхо инарал вар. Уж цар укхаза лата аьнна, чӀоагӀа дарх бенна бар. Дарх бенначул тӀехьагӀа, уж латаргболга ховш, цига Ӏохувсар бахьан долаш, дагахьа латташ дар, хӀуннагӀа де, цар таӀазар дергдолаш. Хьежаш бар. Цхьа-ши кӀира кхоачаш далале, баьхка а баьхка, уж хьалла хӀирий отарашка гӀолла арабаьлар. Вай хӀирий отарашка яхаш да, из оал цунах Ольгинский оалар. Ольгинский яхача юрта гӀолла ара а баьнна, цу хана цига хиннар фийшцвий вар, наблюдательный пункт я цар, Киназ тӀа яр. ХӀирий отарашка Ольгинский Киназ тӀа наблюдательный пункт цига а йолаш, омачи команда тӀадеш, цига дий штаб цига а йолаш бар. Киназ чу, Киназ тӀа. Цига лата а лата, дий, тӀабаьхкар. ДӀа гӀолла араяьлар. ХӀанз консервный завод уллаш гӀолла яьлар из коврашцара. Нах арабаьлар дуккха а. Иштта цхьатарра хьаарабаьнна, баьнначул тӀехьагӀа боагӀаргболга хайна цхьа-ши кӀира оаста араяьнна яьлар. Хьалволаш арабаьлар, укхаза боагӀаргболга ха а хайна. ТӀаккха из рассыпаться яь, дӀаюхка баьржа а баьржа, ба говрашца бар хьалха а баьнна, пехота тӀехьа а йолаш, хьабаьхкар. Хьабаьхкача, укх юрта Ӏочубенача хала хургья вайна. Вай духьал даха деза аьнна, шоаш орцахьа мел ваха саг, Экажкъонгий-Юрта яккха аьнна, тӀабоагӀаш болаш бар царна духьал бахар Экажкъонгий-Юртара нах. Дуккха духьал бахар, хьалара а баьнна, уйла йир. Укхаза тӀом бергба вай, окопаш яр вайна юрта йисте. Окопаш баьккхача, вайна юхе баьккхача, хала хургда вайна уж юхатоха. Духьал гӀоргда вай царна, аьнна, 2 километр духьал бахар. Наьсар орца чу. Цига духьал баха, Экажкъонгий-Юртарча наха хьалха тӀом дӀаболабир. Цар юха а етташ, иштта вештар цу дийнахьа, 10 сахьат даьнна ха я из, тӀом дӀаболабаьха. Ӏуйрийна 10 сахьат даьннача хана, 17-гӀча дийнахьа июнь бетта дӀаболабир из тӀом. 17-гӀча дийнахьа июнь бетта из тӀом дӀаболабича, цу тӀамах дий хьона, бод боллалца тӀом бир, бод бенначул тӀехьагӀа патронаш кхоачашъелла веннар, тӀом дӀаболабенначул тӀехьагӀа маьржийна бод къовлабаллалца тӀом болабелар. ТӀом бир. Баьча тӀамах дукха нах байра. Дукха нах байна бале а, уж патронаш кхоачашъелар, дукха кхоачашъенначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа атака бахар укх юртара нах къаьстта. Вай атака дахачул тӀехьагӀа цар Ӏокхийсаяр яьдаш, пулемёташ яр. Байна нах баьдар. Шийна еччо, эшчо топ хьаийцар цар. ХӀаьта шоай венна саг цӀавера. Вай низ кегбенна ба чӀоагӀа патронаш, йоацаш низ кегбенна. Вай мутӀахьа хинна ца а доалаш, низ ийша а ийша, дӀадахьа ца а доалаш, мутӀахьа хинна дӀадахьа ца а доалаш, укх юрта дайдир. Экажкъонгий-Юртара нах. ЦаргӀода нах байдир. Кхы низ ца а хинна. Дехьа гӀолла царна тӀабаьхкабар, малхкхетаь гӀолла. Малхкхетаь гӀолла царна тӀабаьхкабар, укхаза малхбузе гӀолла вайна тӀабаьхкабар. Цар шоай газета яздергдар, тӀом дар дий, регулярный войски, 17 000 саг хьаваьккха оаха, уж нах бахьан долаш аьнна. Экажкъонгий-Юртара нах, ЦаргӀотара нах бахьан долаш. Экажкъонгий-Юрта бахаш болча школашкара дешархой, царха цхьаккха саг вац е даь-воша ца вувш, даь-да ца вувш, наьна-воша ца вувш, шоай кхоачара. Иштта ца доацача наха тӀабоагӀаш, тӀабоагӀача кегийча наха паргӀата яккхар да, лата болаш бола нах ца доацача латар, царна паргӀато яккхар да. ХӀанз из кхета а деш дий хьона, хӀаьта из дош диц ца луш, дешархой шоаш дика, из ца кхеташ дика а ба. ХӀаьта деша а дика дешаш латта, хӀаьта гӀулакх деш, хӀаьта довза а довза дӀаяха зама. Байнараш дага а боагӀаш. Аз айса а кхыметтел, ер дешахой болча метте цкъа, шозза, кхозза, диъазза а ваха, дий хьона, укхазарча дунен тӀа къиза боабаь болча наьха, 118 сага списке дӀайийшай, боагабеш наьха яр Ӏийсай. Боагабеш, дий хьона, ши кхалсаг еш, ши сесаг, инна-нана а юаш. Кушман-Юртарча музее цу метташка болх беш ва Саккалов Башир. Цу Баширца аз каст-каста къамаьл де ухаш ва со. Цунца аз къамаьл дечул тӀехьагӀа, цига багӀаш бола кагий нах, дешархой, цар цу гӀулакха, дий хьона, музей Ӏуйраллаш цо къахьег, вокх дешархоша чӀоагӀа а хьегаш, дика новкъостал да шийна а яхаш, дукха къамаьл даьд аз айса цунца. Дешархоша цу музей хьаеллара цар къахьегаш чӀоагӀа раьза а волаш, гӀадваха а волаш хиннав со, чӀоагӀа хала хиннав со. Аз айса саггара доккха баркал оал дешархошта, иштта уж къахьегаш хиларах, царна иштта, дий хьона, хьаал хиларах. В официальных сводках Добровольческой армии давно стали мелькать сведения о лихих действиях кабардинских, осетинских и чеченских частей. И только о действиях ингушских отрядов до сих пор не появилось ни одного сообщения. Как известно, в ультиматуме генерала Деникина горским народам Северного Кавказа основным требованием было формирование ими определённого числа полков на помощь Добровольческой армии в борьбе с большевиками. На съездах осетинского народа и чеченского представители командования Добровольческой армии упрекали делегатов в том, что горцы очень неохотно и плохо выполняют принятые ими условия ультиматума. «Вы торгуетесь из-за каждого всадника», — сказал помощник генерала Эрдели на чеченском съезде. Хотя чеченцев мобилизовано всего 2%, а русское население — всё поголовно. Но всё же, повторяем, все горцы выставили некоторое число воинских отрядов. И только один ингушский народ до сих пор не дал одного всадника Добровольческой армии. В связи с этим командование Добровольческой армии предъявило ингушскому народу новый и последний ультиматум. К четвёртому дню мусульманского праздника Орудж ингуши обязаны выставить четыре полка всадников в полном вооружении. Срок ультиматума истекает 3 июля. В случае неподчинения и этому последнему требованию главнейшие селения Ингушетии будут заняты карательными отрядами, и мобилизация будет производиться принудительным путём. В Ингушетию уже стянуты значительные добровольческие силы, ядро которых составляет казачий отряд в 10 тысяч человек. Отряд снабжён многочисленной артиллерией. Уже произведён стратегический обхват всей Ингушетии, как плоскостной, так и горной.